Ke molweni Mzansi, ndicela ufumene le video bethuna niyishare, ningoyiki uyishare, niyishare le video. Ndifuna uba iyakwazeka iyofika phaa kutata uMkhwanazi, iyakwazeka uyofika, ifike naphaa kuye le video. Andikhwapha. Okokuqala, ndabulawa yiHome Affairs. Home Affairs ayinakheyisi, yandibulala, ndasweleka, ndenzelwe i-ID, nee-ID ezimbini, but andikhwaphi ngoku, ndinengxaki. Mzansi, ndinekheyisi ebendinayo, ndimangalelwe sharp. Ikheyisi yakhona ithathwe isiwe ecourt kufumanisa uba okay, le case umajistrate abone ukuthi akunakheyisi kule kheyisi yam, iphele njalo ikheyisi. Abuye lo phethe ikheyisi, i-CID eliphethe ikheyisi, ipolisa lakhona lize kum lithi hayi mfethu, ikheyisi iphelile, akunakheyisi. I-court ibone ukuthi akunakheyisi kule kheyisi yakho. Right, iphele njalo, ndiyazi iphelile. Ekubeni iphelile, ndifuna unipha kwabantu abanee-powers apha eMzantsi and abazisebenzisa wrong, especially amapolisa. Uzawuva wena. Igqithi into engangeveki libuye lipolisa futhi. Ye mhlekazi, uyamazi uMr Banibani? Ndithi hayi ndiyambona. Athi ndicela udlalele kude kuye cause ukufuna ejele. Ndifuna ejele mna, Smoko andiyazi sharp. Athi uthi mandikubhildele ikheyisi, kutsho ipolisa. Umphathi wam uthi mandikubhildele ikheyisi. Ndimbuze, ziyabhildwa ikheyisi na? Ngumbuzo wam osuka kum oya kuye. Mhlekazi, niyazibhilda ikheyisi apha ebupoliseni kurhulumente? Niyazibhilda? Athi hayi, ufuna undenzisa imposo sharp. Uzova. Aphinde abuye, ndizayizama uyishwankathela. Aphinde abuye athi ndicela ii-fingerprints zakho. Ama-fingerprints wam, ndicela wona. Afunwa ngumphathi wam. Izawuva. Ndithi ii-fingerprints kaloku zezomntu obanjiweyo, andibanjwanga ndandinatyala. Andithi ubuyile wazondixelela ndinatyala? Wathi ndibuyile, nditshilo. Wathi ityala liphelile? Andithi wathi ewe liphelile. Inkundla indibone ndingenatyala. Ngoleliphi nizama ukundibhildela lona? Ndabe kudala yangena iveni amapolisa, sendilibele ezinyangeni. Ngena iveni amapolisa, kwathulwa amakhalibhothi, ikhalibhothi actually elikhulu. Kunamaphepha kunekhalibhothi elikhulu. Eli khalibhothi ngokocinga kwam, ndingumntu obulewe kwasistate, uHome Affairs undibulele. Ndicinga uba inoba ndizothulelwa i-food parcel kuba lo andisebenzi, ndiswelekile. uHome Affairs umisa ubomi bam. Xa ithula eli khalibhothi, kothulwa imitshini yasepolice station, iyakwazi ukuphuma ngaphandle ize ezindlini. Ndizonyatheliswa iminwe endlini ekhaya ngenkani ngamapolisa. Ndanyatheliswa iminwe, kwathathwa ama-fingerprints wam. Amfostam, nindibulele okokuqala. Ndiyaphinda ndithathe nindibhildele ikheyisi. Endipasile ikheyisi yakhona, niyibhildile. Ndifuna ukwazi le jele bendilele kuyo. Ndifuna ukwazi ijele ebendilele kuyo and nindibambe ngaliphi ixesha, because ijele andiyazi, zandabanjwa. Ngeyiphi le jele ebendilele kuyo, yiyo le ndifuna uyazi. Ngaliphi ixesha? Ndalala amaxesha amangaphi ejele? Nandikhupha ngaliphi ixesha ejele? Ndifuna
igqwetha elizotake over kwikheyisi yam andiyithethi uba ndiyithetha andizunika 25%, zalinika u-50% kwimali yam, zalinika u-50% igqwetha elizothatha le kheyisi. Ndinekheyisi, ndine-criminal record, ndiyavela ndinekheyisi. Mna zange ndaba nekheyisi, andinakheyisi, but ibhildiwe, which means bangapha abantwana babantu abalele ejele namhlanje ngenxa yobhildelwa ngamapolisa ikheyisi. Ndizonyathelisa iminwe endlini, andibanjwanga ijele, andiyazi, ithathiwe nyhani, ii-fingerprints zam zipasile, zihambile. Ndinekheyisi namhlanje, ndithathelwe ngamapolisa, ndizothathelwa yes, nanyantsa nina emsulwini. Ndiyaphinda le nto ndiyithetha, nenyela, niyaninyela, at least nindibambe, niyaninyela, kutsho mna. Ndifuna ukwazi ixesha endibanjwe ngalo, yeyiphi le jele bendileli kuyo. Sandabanjwa ebomini bam, bufuna ndazi. Ijele andiyazi, ijele yona andiyazi. Igqwetha elizothatha ikheyisi yam zalinika u-50% kwimali ezawuthi iphume, zalinika u-50%. Ndifuna uprove ipoint, nindibulele okokuqala. Ndiyasokola ebomini ndingena-ID, phofu nithatha i-ID yam nayinikeza omnye umntu, nina Home Affairs. Namhlanje kuthathwa ii-fingerprints zam endlini, kuthiwa mandibhildelwe ikheyisi, utsho umphathi wamapolisa uthi mandibhildelwe ikheyisi. Niyaninyantsa nina, niyaninyantsa nina emsuni yenu, niyaninyantsa nina. Nibhayizile kule game, nibhayizile kule game, kutsho mna. Nindibulele na-survive nalapho xa ninothetha izinto yes nina. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Yo guys, what a heartbreaking story. And uyambona lo bhuti ngisho akhuluma ngaso le story ukuthi like he's so emotional. Ukhuluma indzaba yokuthi bamkhandela liqala langakasalendi guys, bathatha imishini bomshayisa ama-fingerprints ekhaya lahlala khona. Currently kusho ukuthi umuntu lo vela ngazuthi uke waba ne-criminal record kwaba sejele abangawadi onemnyango welijele because of i-corruption yemaphoyisa ase-South Africa. Uthi people need to share this video, bantu abayishare le video because kusho ukuthi baningi bantu labasemajele labakhandelwe emaqala labangawadi. So uyasho ukuthi uyafisa ukuthi ngathi le video ingafika ngisho naku-General Nhlanhla Mkhwanazi. Bantu abaningi bave buhlungu kakhulu ngale story, somewhere even saying ukuthi akasishare ngisho naku-Twitter so that sitoba viral because guys kubuhlungu. Imagine ube ne-criminal record ungakase wayejele, ungakase uphule umthetho because maphoyisa ane-corruption. Yo guys, do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.